Moti terang arong basa hemalong henu pahi kibipon. Duar baguri constituency arlo Moti terang arong basa hemalong jasemet vaisong KCS unit atum patir pipon si henu pahi kian ajutang keklempon. Jutang wirang rang la penting ne jangjang apora hut vaisong KCS unit pen karbing long rarapan puthot jutang barim kapaklang por. Pini citini phaing korotrok Moti terang arong abasa hemalong adaba porpen risoi jang surface ar puan parta lunse puatum chingrum si puthot hen upahi ke anasai inglong andamlo lapen kesang hut kobe bikron chebaksi puthot asai pangcheng thulo lasi pini bangso jai mek kachini pamejia phan angton alam langpon sina news report Thomson terang lotikimi news karbianglong Hodakan. Ini nai le hapun nai halal lo pakai nai. Mana lo hanu
Sumarton hen up can lock lo day. How lage kodi? Tiga.